kureebeka ngu abantu aba baabaasa kufurirwa. Musinga ayongyeire yaayeshengyereza gavumenti okureebeka ngu omu murimo gw'okufurira abantu aba tibaakozesa mahe arikugira ngu ekizibu eki nikiija kuba kyahembwamu omuriro. Tituryanzire disaster eyabyaho omu kyeremo ky'eshungu 2016 ekasesa tubya kwe Kasese. Hekwa nayo government yamacwamu e decidinga eti kozesa eyo force definitely abantu bakasyekwa we cannot stand that again. A disaster that happened in 2016 to happen again we cannot stand it. Neryo ngaleka nditwamikala hawuma ba stakeholders twanganawathikya government ithwahirye amagezi elangira issue yabandu aba ngekabya handled mumutinaki. Omusinga wa Rwenzururu Charles Wesley Mumbere ashoboreire ngu Kasese emazire obwire buraingwa eine emihondano y'amataka ei arikugira ngu ekozire omurimo gw'amaani omu kuremesa ekicweka eki kutunguuka atyo nikwo kwehanangiriza gavumenti kureebeka ngu yaakozesa oburingaaniza omu kugonjoora ekizibu eki okwehara ebizibu ebindi kubarukaho. Kandi issue ya malema eyabire bya chronical disease kutse chronical cancer obulwere obuthalama ewethu enu omu Kasese ithwalya ehandlingwa omu mbera eyiri fair not biased or not through corruption. Abandu bawulire eyalebe esi babere bati, Abandu abosi abalisya naba nabalimi angule bosi balingiriranibwa haghuma. Ebyo bikiri aho, Omusinga yaayongyera yaarabura ab'eby'obutegyeki obutataasya by'obutegyeki omu nshonga egi. Ngana ba politician ngabawusoka omulenge please abandu balya they are innocent people abawithe ebitsibu byabu abathakiwithe amathaka awerikalako bawithe enaku syabu but please don't take that advantage of those poor people habulesya kamatia esya politics syawu no wamabya good politician. Ogu yayongyera yashoborora ku arikuza kukwatanisa n'abebembezi ab'orurengo orw'ahaiguru omuri Kampala kureebeka ngu enshonga egi yabaasa kugonjoorwa. Aba stakeholders aboosi omu disiturikiti omu disiturikiti eya Kasese obwo mumuri local government, mumuri abanyamadiini, religious leaders, ngabagamirira ndi mulekere ihunira oku nju mwihi mulweyo mwase mulangire muti mukwewatika government. Obu abaire naagambaho n'abantu obwahati abari aha ofiisi za rdc omu disiturikiti egi, ashoboreire ku gavumenti eine kutaho oburyo kureebeka ngu abantu aba baihwa omu mwanya ogu ahabw'okugira ngu amagara gaabo gari omu kabi k'amaani nibabaasa kuhendera baihireho n'endwara. Omusinga naagira ngu n'obu abantu aba baheerize esande yoona omu mwanya ogu, tibakatungire burinzi bwona eki arikugira ngu nikita amagara gaabo omu kabi k'amaani. Nasiima n'aba members abe security personnel omu district eya Kasese elangire ngu emyatsi batwereyo omu buhoro. This time particular time I wanted to thank the security personnel in Kasese district for handling this matter very peacefully and encourage them or encourage them to continue to handle this matter peacefully until it will come to an end. N'obu araabe yaayoreka obusaasi aha bantu aba, yaabehanangiza kureebeka ngu baarinda obusingye obu gavumenti erikugyezaho kugonjoora ekizibu kyabo.